Mayap a abak pu. Nobena kang Señor Santo Niño, siklaud ta pu. O Señor Santo Niño, ika ing kekaming Ari at kekaming Dios, sasamban da ka, ika ing masikanan a talapaglualu, dururup kami keka, ika ing patulunan ning Pilipinas. Lalapit kami keka, ika ing Ginung e pangkaraniwan at pagmulalan, kapamilatan ning kekang mapagmilagrung larawan kaniting pinili mu, ganakan mu kami sana. Lawan mu la ring kekaming kalulung kaladua, tairan mu kami king kekang kabiasnan. Turuanan mu kami king kekang dalise lugud. Ipaglualu mu kami king kekang upaya. Ngening kayalduanan, tatagulaling mi la keka ring kekaming kaisipan. Bukud mung keka malyari lang kumatnu ding kekaming amanu, bukud mung ing kapurian at kapasalamatan keka ing parating iyapse. Ding kekaming kasakitan, ban pibatan mi la alang-alang keka. Pagparalampu mi keka, Señor Santo Niño, pasalan mu kami kaisipan at kaukulan. Palablaban mu ing kekaming kapagnasan king kabanalan. Pagkalub mu kekami, Señor Santo Niño, ing panandaman ming tune ing lugud mu kekami, at asuklian mi iti king kapamilatan ning lugud karing kapara ming tau. Padalisayan mu at gawang templu ning Banal a Espiritu ring kekaming katawan. Pabanalan mu ring kekaming kaladua. Pagnasan mi sana nanu man ing banal mung kaburian. Dinan mu kaming kapagnasang sumuyung dalise karing aliwa, maging banayad king pamimua. Mabiasa kami sanang munye mayap a kausukan, mikatepangan king kaligaligan, kapibabatan king kasakitan, kapakumbaban king tagumpe. Turu mu kami kaluguran a Santo Niño, nung makananu ing keyalarang ulaga ring bage makayatu. Mabiasa kami sanang gumamit kareti para king kekaming kasaplala at ning meto ketawan. Pabitasa mung parati nung makananu kakuyad ing panaun mi keti yatu at ing alang katumbas nang ulaga ning bie alang angga. Katataulian, pagkalub mu kekami ing parati ka sanang gaganakan. Ing sasamban da ka, ing luguran da ka at suyuan da ka keti king yatu. Ban ligaya kami kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Litanya king Señor Santo Niño. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Jesus, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Karing balang inbokasyun ing ipakibat, Santo Niño, bendisyunan mu kami. King balang kailangan mi, lalapit kami keka, kambe ning mapakumbabang pamagtiwala. Santo Niño, bendisyunan mu kami. King sablang pamagduda, king alang kapamilyan at kapanatagan a kaisipan. Santo Niño, bendisyunan mu kami. King oras ning kalungkutan, kapagalan at kapagsubukan. Santo Niño, bendisyunan mu kami. King sablang kabiguan at kaligaligan. Santo Niño, bendisyunan mu kami. Ban ipaubaya mi ing sarili mi king dalise mung lugud, antimong bukud mung santungan mi. Santo Niño, bendisyunan mu kami. Neng mariritkan kaming sakit at mabayat a kapanandaman. Santo Niño, bendisyunan mu kami. Neng milalako kami kapibabatan at magbuisit ustung mibabayatnan kami karing problema. Santo Niño, bendisyunan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Iligtas mu kami, O Jesus. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, O Jesus. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Jesus, pakiramdaman mu kami. O Santo Niño, ika ing sinabi, manyawad ka, mirinan ka, mantun ka, at manakit ka. Manalangin kami keka, ikaming manyawad king regalu ning dibinu mung lugud, ban aluguran da ka king mabilug ming pusu, amanu at dapat, at e kami patugut king pamamuri keka. Papanatilian mu kami, O Ginu, ing mikadibinu kaming takut at alang anggang lugud king banal mung lagyu, uling kapilan man e ka sumala king pamanyakup kareti, at ika mismung mitangka pauli ning kekang lugud. Iti aduan mi king Ibpa, king lagyu mu, king kasaupan ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pangadyan taya pu ing Indu ning alang anggang saup. Talakad ta pu. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi bansa mi beitan, at ding sablang bansa dyan mu kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning malang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak katapat. Banal a dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, madalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalung, lawen me ing yatung tilpakan mu. Iyatyat mung Siklaud ta pu, panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan, maibug na keng misaldak a kabibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi la ring krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu ke makatalus, a ing ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala, ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon makingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ding malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang alang anggang linapastangan keya. Lusuk malam a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, ibat king, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan kekami. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, buklaran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, lugulan da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampon pamituan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan ming kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili mung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadunan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapaperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tairan ne at pasiknangan ing Santo Papa Leo ika-14, ding obispo at ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyon king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king kayarian ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung misinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit, ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan mu? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku, kupaso. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malan. Ipakit me ing anak mu, anunu ku misadsado. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasalamat tamu king Dios, king bayung aldo, kaniting munag ning bayung aldo, pigkalub na kekatamu. Ipanalangin tamu, king ing grasya ning Ginu, mantabe ya kekatang ngan at karing sablang tau. Kabang mamarap tamu king Ginu, kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala ring kekatang kasalanan. Ikang dalan mi papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang katutuan a magdalang tune katimawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing bie at pamanyubling mie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king makapagmulala mung kaburian ing kekang Iglesia, kailangan yang makirake king kasakitan nang Kristong Anak mu. Ibie mu ing espiritual nang espiritu ning kapibabatan at lugud karetang mipasakitan para king kekang kayarian at kasalpantayanan mi. Ban keta maging matatag lang at tapat a patutu king daralan nang kaligtasan Kristo. Uling Ginu mi ya, manggaman king alang angga. Amen. Ganito yung gawin mo doon sa spotlight. Di ba sa alam, ihirap kaya pa kanyan. Yung angle, yes. Kasi pinapatay ko, hindi mo magalaw. Pamamasang ibat king mumuna nang librong Samuel. Susuyu ne man king Ginu ing anak a Samuel, lalam ning pamamahalang Eli. Malagad ya mung magsalita ing Ginu king panaun a ita. Malagad mung mikakamalikmata, misan a aldo. Makakera ya i Eli ketang lugal na ning bale ning Ginu, nung nu ya matudtud. Mapula ne mata at halus e ne manakit. E ya pa mitda kanita ing sulu ning bale ning Ginu. Matudtud ya naman i Samuel king bale ning Ginu, ketang lugal a nung nu atyu ing kaban ning Dios. Kanita nganang minaus ning Ginu kang Samuel, "Samuel, Samuel." "Nanu pu ita?" nganang mekibat. At saka ya milaing minta kang Eli, at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, sulung matudtud na kang pasibayu." Meko ya at migbalik king pagkera na. Nganang pasibayung minaus ning Ginu, "Samuel." Mibangun ya i Samuel at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Dapot pekibat nang Eli, "E ra ka inaus, anak ku, sulung matudtud na kang pasibayu." E ne pa kanita kakilalang Samuel ing Ginu, uling e ne pa akasabi ning Ginu. King katlung ulit, inaus na ne naman ning Ginu i Samuel. Mibangun ya iti at minta ya kang Eli at ngana, "Ausan yu ku pu, nanu pung buri yu?" Kanita naintindian Eli king ing Ginu ya ing mamaus king anak. Inya nganang Eli kang Samuel, "Sulung matudtud ka, at nung ausan na ka, oining pakibat mu, 'Magsalita kayu, Ginu, at makiramdaman ya ing alipan yu.'" Meko ya i Samuel, at saka ne metudtud. Dinatang ya ing Ginu at lepitan ne i Samuel. Inaus ne kalupa ning gewa na, ngana, "Samuel, Samuel." "Magsalita kayu, Ginu, at makiramdam ya ing alipan yu," nganang mekibat Samuel. Meragul ya i Samuel, antabayanan ne ning Ginu, at mipatutuan ing sablang sasabian na, at balu na ning mabilug a Israel, manibat karin Dan anggang Beersheba, king propeta ne ning Ginu i Samuel. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Oini atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Oini atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu. Linusan na ku at pekiramdaman ing aklis ku. Maligaya ya ing taung manalig king Ginu, itang e makikiabe karing taung palalu, at e lalapit karing dios a e tutu. Oini atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. E ain sakripisyu o daun ing kekang pagnasan, nune balugbug a keka biasang makiramdam. E animal a sisilaban king altar ing kekang aduan, o ain a kapamayaran king kasalanan. Inya keka ngakung mengamanu, oini atyu ku arapan mu, Ginu. Oini atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Dikil kaku makasulat king libru mu, matula kung tuparan, o Dios ku, Ing kekang kaburian, king kakung pusu batas mu ilang makasimpan. Oini atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. King maragul a katipunan ning balen mu, ing mayap a balita ning pamagligtas mu yang pisyag ku. Ginu, balu mu king e ku tutuknang magsalita karing kekang depatan. Oini atyu ku arapan mu, Ginu, ban tuparan ing kaburian mu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. I Kristo Jesus a kekatang Talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra king sinagoga, tinaglus ya i Jesus king bale nang Simon at i Andres, kayabe ri Santiago at i Juan. Makakera ya kanita ing babai nang katuangan Simon, uli ning matas ya lagnat. At sinabi reng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat, at saupan neng tinalakad kanita murin, likuan ne ning lagnat ing matuang babai, at migsilbi ya karela. Inyang silim-silim na, limbug ne ing aldo, ring tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipanan ding demonyo. Mitipun la ring sablang memalen king tulid na ning pasbul ning bale. Pepakayapan na la ring dakal a taung masakit, meyaliwang kapanamdaman. Penabilan na la naman ding dakal a demonyo, at e no pepaburen migsalita, uling balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus, minta ya king lugal a tahimik lual ning balen, at karin ya menalangin. Penintun de ri Simon ampo ding kayabe na, anyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ko ring sabla." Dapot nganang Jesus karela, "Kailangan ing munta tamu karing mikakalapit a balen, ba tamung makapanaral mu naman karin, uling yan ing sangkan nung bakit meko ku Capernaum." Inya linibut ya king mabilug a Galilea, menaral ya karing karelang sinagoga, at penabi na la ring demonyo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Nung lawen tala pu ring pamamasa, atin la pung temang mako, to go, let's go. Ngana pu keng Kastila, vamos, let's go. Anyang anak ya pa i Samuel, susuyu ya king paring i Eli, kening mumunang pamamasa. Makatatlu, Mamaus ya ing Ginu kang Samuel. Oneng e ne pa kakilalang Samuel ing Ginu, bala na ing mamaus kaya i Eli, ing matas a pari. Mumuna, kadua, nang sinabi na pung Eli kaya, "Aliwa yaku ing minaus keka, mako ka, magbalik ka king pipagkeran mu." Anyang katlung ukdu, balu na nang Eli king ing mamaus kang Samuel, ya pin ing Ginu. At potang nganang inaus na ka, ing pakibat mu kaya, "Ginu, mangamanu ka, aku ing kekang alipan." At karin, mituburan ne i Samuel ban maging propeta king Israel. Go, go, mako, at manaral na. Jesus king Ebanghelyo, ngana pung San Marcos, panintunan de ring sablang tau. Siyempre, sinikat ne, mikalat ne ing amanu tungkul kaya, manulu karing masakit, pakayap at manabing demonyo. His fame has spread like wildfire. Oneng, lon yu pu ing sense of detachment nang Jesus. E ya pu makisake, e ya pu maki-ride ketang admiration, ketang pamanagal da kaya ring tau. "We must go," ngana. Anyang kayari nang menulu, meko ya, minta ya king tahimik a lugar, mengadi ya. Anyang panintunan de ring tau, ngana pu karing alagad na, "We must go." Meko ku Capernaum, mako ku naman keti, at munta ku king mabilug a Galilea. Kapatad, o ini pu ing metung nang paganaka ning amanu ning Dios kekatamu. Itang e wari kayari ning misa, nanu sabian na ning pari kekayu, "Go. Ume na kayu. Go, uling atin tamung misyun." Gimpanan taya pamu ing pangabinyag ning Ginu anyang Domingo. At keta pung kanakung dinake pamigunam, anyang mebinyag tamu, atin yang gewang atlung bage ing Apung Ginu kekatamu. Mikabus tamu, miyabe tamu king kayang balayan, at mituburan tamu. Dapat parati tamung on the go. Itang sense of detachment tamu, itang ing focus tamu is makananu tayang asundu, makananu na katamung tutuburan ning Apung Ginu king aldo-aldo tang pamibie-bie. Ini pung misa ngeni, magmisa ta ngeni, mangadi tamu, tanggapan taya ing Ginu. Pero e tamu pwedeng magdatun keni. We must go. I must go. We all must go. Uling atin tamung dadalan mayap a balita, atin tang dadalan kalam, grasya, a ing yatu panenaya nang tanggapan. You are the salt of the earth. You are the light of the world. Ume tamu, kalupa ning Ginu, e menatili, mamako ya, uling susundu neng lalaganas panaral ing kayarian na ning Apung Ginu. Kalupa mi pu, ikaming pari. Nanu kami, kaming pari? We come and go. Potamong malapit na ing pamaglipat, ne, Mong, sana pu e ko pamamako. Ne pu, reng mangaliwa, Among, kapilan ko pu mako? Pero we have to go. Ing bie mi, maging pialimbawan na ya sana kekayu. We come and then we go. Datang ing bayung pari, ya na naman ing manyundu. Pilanung pari deng midala keti Guagua, manibat anyang maging parokya ing lugal da iti. Sam, ne pu, meko la, Ala la. Ne? Ay, balu mi pu ita, ikaming pari, na potang meko na ka king parokyang pibatan mu, atyu ne ing manyundu. That sense of freedom, that sense of detachment, na e mu dapat kekami nune kekatamu. We are here to serve. We are here to serve the Lord. No attachment to position, to status, to honor, to fame. Our only attachment is attachment to the Lord and to serve Him. E tamu manenayang kapurian, e tamu manenayang pigumguman da katamu, e tamu manenayang itamu. E wari sabi nang San Juan Bautista, na sinabi nang San Juan, "He must increase and I must decrease." He must increase and I must decrease. We go to serve the Lord. Amen. Balu kami ngang kabilian, ing kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, inape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban iting daun tamu, tanggapan na ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain a kekaming daralan, ding daralan kasakitan, pauli ning tapat dang kasuyuan keka, tumula la sana king pamakisanmetung da king kekang Kristo, kabang karing anak at a kekang anak at atalastas da ing karelang lagyu makasulat la karing banua, kayabe ring mepili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian da ka, O Ibpa, Dios alang angga. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a binukud mu at ding banal a parati mung kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, pupurian da ka at ngaming sasabi, "Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya." Mitmu ya ing banua. ing yatu king kekang ligaya. Hosana. King kakatas-katasan. Itangan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ikapiling balalo, Ibpa, panibatan ning sablang kabanalan, pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binie ne karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, mibubu para kekayu, para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, pasalamatan da ka, birian mung talakad kami arapan mu ban sumuyu keka, pagamu-amu mi ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me ing Santa Iglesiang makalaganap meto yatu, gawan meng ganap king lugud kambe nang Leo, ing Papa mi, i Florentino, ing Obispo mi, i Apuseto, ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari, diakono, amungarni, ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la ring kapatad ming meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat mirakayanan king alang anggang bie. Kambe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, Indu ning alang anggang saup, i San Jose, ing kayang banal a esposo, ding nuan mung apostol at banal, ilang tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu at Ginu mi. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Itangan pu, agnan-agnan, dalit ipasyag taya, iapse taya, ing panalangin tiru ning Ginu kekatangan. Itangan pu, Ibpa mi, atyu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka. Anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, lalung-lalu na king ketasan at pamagparangalan king kasalpantayanan. Saupan mu kaming makiwangis king kekang Anak, tahimik, mapakumbaba, dalise, susuyu keka at king tau. Ikabus mu ke king kasalanan at kaligaligan. Bendisyunan me iting bayung aldo a pigkalub mu kekami. Saupan mu la ring sablang tau, ding manintunan, ding magpakapagal, ding maglakbe, ding magaral, ding masakit, ding magkasakit. Iligtas mu ke king sablang kaligaligan, kabang panayan mi ya ing panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan at bilugan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ibie taya king balang metung ing tanda at bendisyun ning kapayapan. Peace be with you. Peace be with you. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, Jesucristo, meko ya at minta ya king tahimik a lugal ban manalangin king Ibpa. Meko ya at tiburan na la ring alagad na kayabe na manaral karing miyayaliwang lugar. Itamu, makiwangis ta kaya king makapakumbabang kasuyuan king Dios at karing tau. Mapalad tamu itang mayaus kaniting komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Para king bie a pigkalub mu kekami, pamangan mi aldo-aldo, babie mu ngan, tuknangan mi, malan mi, nanu man ing kailangan mi. Salamat pu, Ginu, salamat pu. Salamat, Ginu, salamat. Salamat king lugud mu at lingap. Salamat king pakamal mu't pamaningat. Salamat pu, salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya niting sakramento, pasikanangan me king katutuan ing balayan mu. Saupan mu la ring kekang tapat a tauan a lulupigan da at daralan kapagsubukan, ban pusanan de ing karelang krus. Kagum nang Kristo a kekang Anak, at busal ning karelang kasakitan, maging matatag la sana at mayaus lang Kristiano. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti. Siklaud tamu. Panalangin ning kapasalamatan. O Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa, king ya ampon ika, mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu ne ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat para karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ing Ibpa, alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu, para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging Indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi, uli ning kayang pamamilatan, lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampo ning alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, at pong kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Pangadi tala ring masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Akilala ra sana ing makabilang la karing mepili. Ausan mung nuan, saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan, para king pangakabus ning yatu. Amen. Amen. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, matas dili, ausan mi ya, malugud kekeng tutu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ome tana, mako tana, kalupa ning Ginu, isundu ing misyun ning lugud at kayapan na ning Ginu. Salamat. Magrasyang aldo pu kekongan. Good morning. Good morning pu. Lumapit la pu ring mag-birthday, pasalamat, papa-bless. Happy birthday nung ating mag-birthday, more anniversaries karing mag-anniversary. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios mi't kapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu, Anak.